Анам пісірген печеньені қатты жақсы көретінмін. Анам екеуміз бірге қамыр дайындап, оны қалыпқа салатынбыз, және әрбір печеньені әшекелеп сәндейтінбіз. Анамның тәсілдерін еш ұмытқан емеспін. Ең бастысы, мен анамнан қонақ күту мәдениетін үйрендім. Соның арқасында әрбір кездесулер ерекше болып өтеді. Рахмет шайы. Түсі де, дәмі де мінсіз. Және хош иісті, сүйісінің ішесіз. Рахмет шайы. Бүгінгі қонақ күту мәдениеті. Қысқы Азия ойындарының ресми серіктесі.